Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tuaj saum YouTube no ces kuv yuav tuaj ua tsaug rau tus muam nyob rau teb chaws Amelikas thiab tus kwv nyob hauv peb teb chaws Nyab Laj. Tus muam kuv tsis paub koj npe, xyov koj npe hu li cas, tab sis txawm li cas los kuv paub koj tshooj YouTube ces hais raws li koj tshooj YouTube. Koj tshooj YouTube ces koj muab tis hu hais tias Hmoob hlub Hmoob no. Ces koj kuj pom tau hais tias kuv niam tij los yog cov me nyuam txom nyem ces koj kuj xa tau ib qho nyiaj los yuav txhuv pub rau kuv niam tij cov me nyuam noj thiab niam tij tsev neeg. Ces ua koj tsaug ntau ntau uas koj muaj lub siab zoo koj tseem pab hlub txog kuv niam tij cov me nyuam los yog ib yam kuv cov thiab xwb. Kuv yog tus kwv hauv tsev ces yog tus kwv hlo ces kuv ua li hais tij laug tsis nyob lawm ces muaj siab muaj qe muaj qhov ua li hais qhov hnyav qhov sib los yuav raug rau kuv ces kuv tawm no tawm tuaj ua koj tsaug. Es koj yog ib tug muam uas siab zoo, ces ua koj tsaug ntau ntau. Koj faib ib qho los rau kuv niam tij lawv lawm los koj tseem khwv tau ntau ntau rau yav tom ntej. Thov kom Vajtswv Yawmsaub los yog hais tias poj yawm txiv txoob koob fom hmoov rau koj thiab koj tus txij nkawm neb ho khwv tau ntau los yav tom ntej. Thiab qhov yog tshwj xeeb los ua tsaug rau tus kwv Tswb Muas nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj. Tswb Muas wb ces kuj nyob koom zej koom zos thiab xwb, tab sis hais txog kev ua tsaug lawm ces yuav ua tsaug txhua txhua. Koj kuj yog ib tug txawj xav, koj pom tau hais tias kuv tsev neeg txom nyem ces koj kuj pab thaij video, es tus muam kuj xa tau me ntsis nyiaj coj los pab rau kuv niam tij lawm los ua koj ua kwv tsaug thiab. Koj kuj ua dab tsi los tau li lub siab xav, ua dab tsi los tau raws li qhov koj xav ua. Thov kom lub ntuj lub teb pov hwm, poj yawm txiv txoob pov hwm koj kom koj dab tsi los tau thiab. Txawm li cas los peb yuav sib hlub sib pab mus yav tom ntej. Ua tsaug ntau ntau. Kuv yuav piav me ntsis txog ntawm kuv niam tij pub rau nej sawv daws tau mloog thiab tau paub. Kuv tij laug tau ploj tau 5 lub xyoos lawm, xyoo 2015 nws ploj na, ces yog 2021 no tag thiab ces tau li 6 lub xyoos lawm. Ces kuj yog ib lub sij hawm ntev lawm thiab, thaum mus ces cov me nyuam tseem yau xwb. Muaj ib txhia nej kuj nug txog kuv tij laug ntau tsav ntau yam, tab sis kuv ho tsis paub thawj tsis paub vim ces kuv yuav piav tsis tau rau nej. Vim lub sij hawm nws mus ntawd los kuv nyob kaum vaj kaum tsev thiab kuv tsis paub thiab, ces kuv yuav piav tsis tau rau nej. Kuv niam tij yog ib tug uas txom nyem. Thaum ntawd kuv tij laug wb yog me nyuam ntsuag thiab xwb. Kuv txiv vwm vwm ces kuv niam thiab kuv txiv nyob tsis muaj chaw ces muab wb muag rau cov Hmoob Muas ces tam sim no wb yog Hmoob Muas. Ntej yav tas dhau los ces wb yog Hmoob Yaj, ces tam sim no wb yog Hmoob Muas. Ces kuv niam tau ploj ntev ntev thaum kuv muaj 12 xyoos lawm. Kuv niam ploj tau muaj 13 lub xyoos na, mas tam sim no tsis tau dab ntwg dab tsi li, kuv tsis tau mloog txog thiab paub txog kuv niam lub moo thiab, tsis nug los yav tom ntej. Txawm li cas los puas chawj, nej sawv daws kuj txhawb txhawb nqa kuv tsev neeg kawg nkaus ces kuv ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Nej cov niam txiv tij neej tsa nyob teb chaws Amelikas, kuv muaj ib lo lus no ua rau nej tsaug, thiab hais ib lo lus no rau nej sawv daws, thov kom nej ho sawv daws kuj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es dhau no kuv txawm yog ib tug neeg txom nyem los kuv zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus ib tsoom niam txiv tij neej tsa sawv daws nyob txawv teb chaws lwm hnub tias nej los txog lub teb chaws Nyab Laj no lawm, nej ua siab deb los kav tsij tus ua siab ze los nej ho los saib kuv. Kuv txawm txom nyem vaj tse ntua rhuav los lub siab lub ntsws kuv yeej xav pom nej thiab. Es nej leej twg ho los poob rau lub teb chaws Nyab Laj los ho nug kuv moo ho los saib kuv. Kuv qhib qhov rooj lug tos txais nej xwb. Lub neej txawm txom nyem vaj tse ntua rhuav los yeej tos txais nej. Leej twg ho los poob teb chaws Nyab Laj los kuv yeej tos txais nej txhua leej txhua tus. Ho cov nyob hauv teb chaws Nyab Laj no los nej txhob ua siab deb. Nej tus tsis nyiam kuv nrog nej phooj ywg los puam chawj, ho nej tus nyiam kuv nrog nej phooj ywg los nej ho sau ntaub sau ntawv peb sib ua phooj ywg nyob saum YouTube tau Facebook los tau, nej tuaj saib tuaj tsham kuv los yeej tau tib yam nkaus. Peb ua phooj ua ywg ua kwv ua tij nyob sib sib hlub. Tiam no twb yog tias peb cov niam cov txiv nyob tau ntau tiam puas xyoo hauv lub teb chaws no twb tsis muaj kev sib hlub. Ces hnub no peb cov hluas peb raug kev txom nyem tsim txom ces peb los nrhiav txoj kev sib hlub na cov kwv tij Hmoob sawv daws. Kuv muaj lus ntsib nej li ntawd xwb, noj qab nyob zoo rau nej sawv daws. Nej ho xav muaj lus nug dab tsi txog ntawm kuv tij laug thiab kuv niam tij kuv tsev neeg los nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj, kuv mam qhia nej ua ntu zus. Rau qhov kuv tsis muaj sij hawm thiab ces kuv niaj hnub tuaj ua dag ua zog xwb ces yuav qhia tsis tau li lub siab xav rau nej los nej ho zam txim pub. Dhau no thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.